Nyei nziex naaiv oc. Ziouv diuv naaiv, nyei nziex naaiv. Nyei nziex zipv cien. Ninh mbuo deix maac dieh, nyei nziex zipv duqv kongx jauv, ninh mbuo nyei qiex jaax. Mingh buoqv zipv ninh, buangh ninh nyei kaeqv mienh. Dorngx jangv mbenc ndaix camv. Mbenc jaax maengc mbenc ndiev geh ka'lauh deix i nor nzangc. Dauh nyei dorc lauh haic mv buatc aqv. Mv dauh nyei nziex. Mv dauh nyei dorc hlo. Biauv hoz, muoz-doic bun leiz yie geh ka'lauh. Zingh duqv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh mangc nyei nziaauc oc. Yie mbuo naaiv deic-bung mienh haaix diuv naaiv mbenc orv camv. Bun leiz dongh zuih bun wuov deix jaax gong mienh longc mienh jaax qiex jaax bung. Gaax mbuo deic-bung diuv mbuo zuih hnangv yie mbuo nor camv oc. Maaih tov mbuo ga'yie nyei theo dõi wuov oc, ga'yie đăng ký nyei kênh oc.